Hello everyone, lasi pini nelitum hedi bang kethom son po. Inut ke son cousin lo, mane son pisar sopo lo, ke inut abang ke pu ong sopo son aron lo. Lapen pini nelitum dami ke lake Langparpan aroi si dami. Son po lang chinglu dami lo, non phangok arni nangkele lo mati. Bangtum alam pen pu gorom din pu he. Non arni kele lapen non koson po lamje pakka thek-o lo the. Non hesi boro becho tanglang lasi hedi. Lamje thek-o lo. Kedami tengke neli lo ke lapu. Alanglitum mani pen jo. Ikini face kor, Biren, lapu nang tha. Hi. Hi. Lasi non tovar ang ale lo, lasi mo hudak ar kele pong den lo le chetong thu nang de ho. Jo, non ke adim nangkele pu pura aroi nanglelo. Dak leleng ko jo, irrigation do dak. Irrigation pho pon det si. Ho pu nelitum aphrang my favorite pu la. Ning dok nai adim he. Laso adim, nelitum aphrang aphrang lang, bihek ko lang chinglu adim. Kedampo. Lake lang chinglu adim pura nanglitum, langledet pu kam de la. Mane, langledet pu ya bang lo lang ho seta. The prek dak. La nelitum son po ning samjet adim dak ke. Lasi nang lang ono mane adim abang ke nanglitum ta langlote dok thak tha mene. Lasi pula ke dambom adim along le nangpaklang pon la pachu le neli le nangpaklang ke athe aso ke bang lang chinglu bom paklang de lasi. Kodak adim along le paklang. Jo thekong lo jirpo jirpi atum. Arki yo. Ekdom ning samjai langroi arki do. Eng la bengcher hangju ma hedi. Yo, nani nana. Mane monit do di pin adim san san san. Tame monit do he. Adung rai monit do. Tame abang ke chelang ami yo. Pollution ave. Plastic hai pangya dekang choche. Lasi nanglitum ta apor de mo nangjui tha. Lake nelitum rong amat Longlid nasi dolo lata. Langparpan la son po la Longlid adelong hedi. La pardet pen la non Longlid delong pardet pen la next delong pulote lake Langparpan delong lo. Laso aroi pusi, dak pini do. Pini adim dolo. Mane bihek ko bang langchot lo neli tam. Ingke pachu tim langpong langsun le. Chingburup langso dam rong he. Laso bang chot lo. Lapen ko non chevang thulo yo. La adim abang ke non lipo dok dok lo. Hu pas dolo yo. Hu da an he. Pu sabo short distance. Amak dolo. De hante, jo normally ekdom la aphrang aphrang mi sensen nim ta bang thengpi plak tam phangno lap phingyang le yo. Karbi Anglong ke non teng le jong thengpi hai pi bom lang thedi, thengpi aphrang na pa phangno bom lang the non ningkan pho throk aphi lote virdet hai mo mene. Delhi Mumbai teng bo monit le do sitame adim bang bang aso pleng set pong ke lapen avelo dak ta phang ok ke chichak nelo mulu. Jo sapi phulo ke normally dum. Jo. La sapi phulo le. Sapi phulo ke polon dino. Dopik yo. Oke. Den tangte aphrang dam thulo na. Non lipo yo. Adim ta. Non koson ni athe chiprek lap lo, aphrang son ni delo. Thengpi tang aphrang aphrang non lap lo manje. Ke dak lo domar litum. Lang chinglu adim lo yo. Lake. একেলগে আছে। Aphrang nelitum dak chomatha ke. Dak lang teng ponlo, dak bhari abi semar det. Ingke yo. Dak lo, dak lo chinglupo. Athe arni lang tur de yo. Dak entu lang chinglu hedi. Phang-o arni the. Dak la sonopo. La lang samong bang tuke chung se chinglu dak nam nam he. Chung tik an ane bang ta. Lang bom de video. Lasi non abang ke hedi lang chingno tanglo lasi hem chedam thu pulo jo. La lang chingno tangte pen ke adim ke son po jumepik, domepik an adim ha. Adim abang domepik lapen lapu ma pen ong aron kehang abang. Alangli pen arju bom si nang kopi tong, alangli adim koson nongne. Dai ko. Oh, chinglu mesen ko adim lang metan, bang tha nangtum ta nangji tha. Koson lo adim ingsam ma ingsam ya? Ingsam mo, boro pateng. Aru Biren, keneka? Ha? Lake alangli abang ke Biren abang ke aphrang abang dun bom hedi. Aphrang abang ta jo adim ta jo. Ekdom jungle scene. দে, ক এতিয়া। কেনেকা জেগাটো? জেগাটো ভালেই আছে। নহয়, এই পানীটো, নদীটো পানীটো ভাল, মানে ঠাণ্ডা আছে নে নাই? বহুত ঠাণ্ডা আছে পানীটো। বৰফ নিচিনা। অ, বৰফ নিচিনা না? অ, বৰফ নিচিনা। এতিয়া কেনেকা ভাবিছে? এই, মানে কিয় উইণ্টাৰ না ছামাৰ কেনেকা ভাবিছ? ভাবিছোঁ মানে এতিয়া আকৌ ছামাৰ যদি লকডাউন হয় তেতিয়া আহিম। তেতিয়া এনেকা ফুৰিম আৰু এনেকা মানে ৱাটাৰফল চাব আহিম এনেকা জেগাত, সাগৰ পানীত। Anke lapu he domarli atum di. Lapu ahin he, laso anglong pen hopo ko thak arlu thunang lang lapu do ateng ke, Longle a view point theklongpo. Pu abang neli explore damlo, video abang non pini nela. Lapen, lason nelitum lang chinglu adim hedi. Alangsun do thak an mo arnisi bak dam na. Bak ta neli paklang pon-ikpo. Lasi, non sudak kedam pini abang paklang ponpo de. Lasi jirpo jirpi atum non video abang lapu-an cholo. Mo next episode along le chetong thulo nang lapen. Nonsi video abang langmesen pote la video aphan like tha, share tha, nangjirpi jirpo aphan ta lapen cherap cherap nang he. Lapen neli channel subscribe kelang pote nang subscribe dun tha. Nang comment please pen de. Tangte mo next episode along le chetong thana.